Kumua iatu kita torroan keluarga, inang mangka mia te misipatu iannato. Poparandanganni tu kadanna Puang Matua. Berkorban komi tidak hanya secara korban materi. Korbankan waktu dan tenagamu. Korbankan pikiranmu untuk memenangkan yang terbaik. Pada saat kita mempersembahkan yang terbaik untuk orang tua kita, sebenarnya itulah persembahan syukur kita juga kepada Tuhan. Moaikan nalendui kamatean. Saba' iatu kamatean iato, tapatongan, la tuoki' aka, la materika, inang solaki' ia Puang Matua. La tabaittuananni lendui kamasussan, mendadi persembahan syukurta duka kita langngan Puang Matua. Takabudai tu ambe'ta, takabudai tu nene'ta. Karena dengan seperti itu kita mewujudkan tuo tu tomatuanta lan alla'ta sola nasang yang memberikan kita teladan. Siulu' sola nasang lan pa'kaboro'na Puang Yesu Kristus, marilah sentiasa kita sehati sepikir dalam hidup bersama. Kita tidak memikirkan hal-hal yang terlalu tinggi, tapi pikirkan yang kebersamaan dalam hidup ini. Karena hidup bersama, iamoto biasa nakua tau, iatu kita to Toraya, kada ria dipotuo. Iatu to mangan di kollong, pantan bisa nasang didaka' iannato. Tapi iake kadamo nasala-sala, oh, ia dukamoto biasa umpasisala tu diona rara buku. Tapi iake dipoparandangan iate allo iate tu kada iate, susitu pangadaranna Rasul Paulus lako to Roma, maka yakinna, tennopa iatu kalingkanna te kegiatan la sitaru'na la umpalumpo te batang rabukna tu tomatuanta, ba'tu kelan kamatean, anna rampo situru' pa'kaboro'na Puang Matua. Kurre sumanga' umbai padamoto. Amin. Siulu' sola nasang lan pa'kaboro'na Puang Yesu Kristus. Maikomi tapatongan tu kadanna Puang Yesu Kristus, tasule umbaru'i tu kapatongananta, tasa'bu' maleso tu 12 kadang kapatonganan, lan mai syahadat para rasul yang singkat. Kita bersama-sama. Aku percaya akan Allah Bapa yang Maha Kuasa, Pencipta langit dan bumi, dan akan Yesus Kristus, Putra-Nya yang tunggal, Tuhan kita, yang dikandung dari Roh Kudus, dilahirkan oleh perawan Maria, yang menderita sengsara dalam pemerintahan Pontius Pilatus, disalibkan, wafat, dan dimakamkan, yang turun ke tempat penantian, pada hari ketiga bangkit dari antara orang mati, yang naik ke surga, duduk di sebelah kanan Allah Bapa yang Maha Kuasa. Dari situ Ia akan datang mengadili orang hidup dan mati. Aku percaya akan Roh Kudus, Gereja Katolik yang kudus, persekutuan para kudus, pengampunan dosa, kebangkitan badan, kehidupan kekal. Amin. Mari kita masuk dalam doa umat. Allah Bapa yang Maha Rahim, karena kebaikan-Mulah kami masih mendapati kehidupan kami hari ini bersama dengan keluarga duka. Kami datang untuk saling menguatkan dalam iman dan pengharapan. Kami pun juga bersama dengan keluarga telah Kau bekali dengan sabda-Mu yang mengantar kami kepada penyatuan dengan Putra-Mu. Maka dengan penuh kerinduan kami berdoa kepada-Mu. Ya Bapa di surga, dalam waktu dekat ini, keluarga atau segenap rumpun keluarga akan membuat patane. Semoga berkat-Mu limpah atas mereka dalam keadaan sehat walafiat, juga Engkau cukupkan materi yang mereka pakai, sehingga lewat tempat ini, di mana orang tua kami akan disemayamkan dan dimakamkan, menjadi tempat peristirahatan yang teduh baginya di dalam damai Kristus. Marilah kita mohon. Mewakili pengurus Gereja Stasi Santo Paulus Batu Sura, atas nama pengurus, kikua kurre sumanga' lako kita sola nasang tu diona karapasanta. Yo, tabe' lako Bapak Pengantar, tabe' lako mintu' To ma'parenta. Nakua setti nena', nakua, ta'ra ia tu tangnga' senga'na. Tidak ada pertimbangan lain selain kasiturusanna. Takoi mane kumua la dipalele te batang rabuk sau' pangleonna, umbai nasenga' oya. Masussaki' te, na umba nakua na iatu kamasussan ma'din la maringan lako batang kaleta. Kusanga mintu'ki' te rampo to, tantu naanga' penaanta, nakamali' penaanta, dikua kenna maringan tu kamasussan. Disitulakki tu kamasussan. Jadi, iate batang rabuk la dibaa sau' lamunan lolona, namangkamo digaronto' tu ada'na inde teina. Mangkamo dolo tu tedong tallu. La tontong ma'tondok inde. Dadi, ianna dibaa sau', ko la dipasituru' tu kabiasan. Tondok lo' pangleon. Ko iamoto tu nasanga khotbah ni ma'to, nakua la dipabu'tu tu karapasan, kesehatian. Keluarga, tondok inde, tondok lo'. Ianna dadi lan tangngata to kusanga, iatu lan angkaran ni te sara' iate la maringan, sehingga la sule lako tu pa'tangngaranna te keluarga, sehingga dibaa sau'. Kumua kenna ola siami kada turu' angki naringanni. Malakukanni mati' kalemi, o Puang, passakke tu batang kaleki, passakke duka tu kande la kitarima. Yang sendiri. Ya, kami kemana dulu, bosku? Jadi aku mi. Oke, baik. Ya, kembali kami bersama kami, Toraja Ma'bukku ini. TMB. La kiantar kaboro' sau' pangleon. Malakukanni mati' kalemi, o Puang, pamatoto'kanni sola nasang, passakke te kendaraan kipakei, sia tontongkanni misalan. Tennupa pada rampokanni sola nasang lan kamarampasan sia pa'tunduan lan mai kalemi. Anta'mokanni, o Puang, lan katuoangki sisola keluarga sia pa'rapuan sia kombongan lan attu iate. Kisorong tu rannu matoto'ki sola keluarga lan anak kaboro'mi Puangki Puang Yesu. Tu tuo ma'parenta sola kamu na Penaa Masallo' totemo sia tontong sae lakona. Amin. Lan sanganna Ambe', na Anak, na Penaa Masallo'. Amin. Puang, tukkukan diolomi, sisola mintu' kamadiongan penaangki. Puang, Perangi tu pangandoki, tanding talingai tu mintu' pengkamoyaki. Puang, tampa kulle tonganmokan, mase-masekan sia makario-riokan. Puang, nda mintiro-tirokanni, pakanannakan ammi tontong ussandekan. Moi na tu marantan mai matangki, na bollan duka tu penaangki, talaka dukan umpelambi'komi, sia umpengkara'paikomi. Inang lan penaammi, o Puang, paporayanni tontong dadi, podoli dukan, pabattakan dika, kitontong sabarang. Puang, tampa kulle tonganmokan, mase-masekan sia makario-riokan. Puang, nda mintiro-tirokanni, pakanannakan ammi tontong ussandekan. Moi na tu marantan mai matangki, na bollan duka tu penaangki, talaka dukan umpelambi'komi, sia umpengkara'paikomi. Lino-lino langngan tuo. Umbai kita mongo Halo, Mbe'. Woi. Patang mesa. Ia te lako sanganku te. Dong mai te, palele to. Iru ko to. Palele te make kacamata na, Bos. Te ma, ia mo to kan te rasa apa to? Ada oleh-oleh kasih dia. Tangasi patukan, busa-busa.